Madam, misie, bonswar. Nou get bann tit pou koumanse. Ena nomination day demin pou eleksion vilaz. Bann kandida kapav al anrezistre dan 130 sant atraver pei. Komision elektoral finn pare pou sa lexersis la. Enn som 400 milion roupi pou bann mezir irzan pou fer fas lasesres. Minis Lesjongard anonse osi ki delo pou arete 10 er aswar ziska 3 er dimatin. Pou sorti lor lalis gri Financial Action Task Force, Moris pou bizin soumet enn lot rapor an Novam. Minis Seeruttun dir bann responsab finn rekonet progre ek langazman gouvernman Moris dan sa sans la. Deor, enn bato migran finn koule dan Senegal, 140 dimoun finn perdi lavi. Mersi ou avek nou pou Zournal Kreol. Zordi nou alavey nomination day pou eleksion vilaz le 22 Novam. Demin, 130 sant pou ouver pou anrezistreman bann kandida. Biro komiser elektoral finn pare pou sa lexersis la. Nou ekout Irfan Abdul Rahman, komiser elektoral. Nous sommes prêts pour demain. Les returning officers qui seront en charge de chaque village, comme returning officer, sont déjà sur place. Zot inn gagn zot formasion voulu, zot inn gagn tou le papras administratif ki bizin fer. E zot pou epole par enn ekip d'apepre 10 a 12 personn dan sak lekol ki pe servi kom lie pou le depo de kandidatir. E bon, mo fer rapel a tou dimoun ki sak vilaz kot ena eleksion pou ena enn sant de kandidatir. Kot dimoun ti ale pou lansman de parti, de group, sa se otre soz. Pou le vilaz, nou finn fini pibliye sa dan lagazet, e nou met sa dan la MBC, dan le zourno e sur nou website. Donk, sak vilaz ena so lekol partikilie a li, kot li pou bizin et le lie ou le kandida e le group bizin vini pou zot met zot kandidatir pou le zeleksion ki auront lieu le 22 novembre, bientôt. Shah Javed Kadaran finn fer enn demann sef ziz pou retir so petision elektoral kont eleksion Pravind Jugnauth dan sirkonskripsion nimero 8. Par ayer, Lakour Siprem finn rann de zizman zordi. Dan premie zizman, bann ziz rezet mosion trwa eli sirkonskripsion nimero 13. Dan deziem zizman, ki ena lien avek bann eli sirkonskripsion nimero 9, Lakour finn aksepte pou rey sertin paragraf zot petision elektoral. Enn som 400 milion roupi finn aloue a Minister Lenerzi ek Itilite Piblik pou inplimantasion enn plan dirzans pou fer fas lasesres. Bann zour ki pe vini pou difisil parski meteo pe anons gro lapli an Desam. Minis Joe Lesjongard anonse ki distribision delo pou koupe ant 10 er aswar ek 3 er dimatin. Nou ekout Minis Lesjongard. Mo tenir a remersie le Premie Minis e mo koleg minis de Finans. Zot donn nou enn bidze de 400 milion de roupi pou nou inplimant enn seri de proze. Mo pou al ase vit lor bann proze ki nou'nn idantifie. Enn premie proze, se pou relie Ripailles a rezervwar Malinga. Sa pou amelior distribision delo dan larezion de Crève-Cœur. Deziem, se amelior rezo koneksion ant stasion ponpaz Plaine Lauzun e Upper Moneron. Sa li konsern larezion de Pailles, kot nou pou amelior laba osi ladistribision delo. Nou pe konsider dan sa som darzan ki nou'nn gagne la, instal sis rezervwar gonflab. E sa nou pou al ase vit avek sa dan bann black spot, setadir kot nou ena bann sitiasion kritik distribision delo, nou pou instal sa, e lerla nou kapav konekte li avek nou rezo de distribision. Filtre a presion pe instale, me mo ti dir zot, o total pou ena 21, sa 10 la, nou'nn gagn bidze mintnan pou nou instal sa 10 la. Nou pe osi anvizaz pou aste bann lekipman modern, sofistike, pou permet nou detekte bann fwit delo. E nou pe investi osi dan bann teknolozi avanse dan nou bann stasion de ponpaz. Konsey de Minis finn donn so lakor pou ki Landlord and Tenant Act amande pou fer provizion pou ki prolongasion ziska 31 desam 2021, peryod ziska kan lalwa pou kontigne aplike a bann lokal komersial ki lwe o pli tar le 1er zilye 2005. Konsey de Minis finn osi avalid signatir enn protokol dakor ant Land Drainage Authority ek bann servis Meteo Moris pou enn kolaborasion efektif konsernan partaz bann done meteo. Kabine finn answit pran not rapor servis Meteo Moris konsernan bann previzion pou sezon estival 2020-2021 pou Moris, Rodrig ek osi rezion sid-wes Losean Indien. Moris pou bizin soumet enn lot rapor an novam lor rekomandasion Financial Action Task Force pou permet nou pei kit lalis gri sa task force la ek anvizaz enn evantiel sorti depi lalis nwar Linion Eropeenn an matier lit kont blansiman fon ek finansman teroris. Se seki minis servis finansie pe dir, dapre Mahen Seeruttun, pandan dernie sesion plenier depi le 21 ziska le 23 oktob. Sa task force la, bann responsab finn rekonet progre ki Moris finn fer ek osi langazman gouvernman pou sorti nou pei de sa lalis la. Nou ekout Mahen Seeruttun. Zot rekonet kanmem sa travay ki nou finn fer la an term de zefor. Zot finn osi rekonet langazman di gouvernman o pli o nivo pou adres sa bann defisians ki ti note la. E osi, zot finn demann a se ki nou pourswiv nou travay, parski nou sur le bon chemin pou kapav, biensir, gagn enn exit boukou pli rapid. Enn lot pwin osi ki zot finn fer mansion, se ki Moris, malgre lasitiasion de Covid, nou pa finn bes lebra, kouma nou dir, pou atann apre pou fer le travay avanse. Donk, sa osi, se enn bon sign. Pou nou, le travay kontinie. Nou ena ankor sertenn soz ki nou bizin fer. Ena enn rapor normalman ki nou bizin soumet disi fin novam. Nou pena bann dat exak, me an prinsip, o nivo di travay isi, tou bann diferan sou-komite ki ena an plas pe kontigne fer le travay ki bizin, parski nou ena enn plan travay ki deza etabli, e sa pou kontinie, e nou swete ki, donk, dan le prosin rapor ki nou pou soumet, li pou demontre ankor plis davanse dan seki zot apel le tangible and positive effectiveness. Me mo bizin osi fer resortir kanmem, se enn lot pwin ki osi an diskision o nivo de FATF, se lafer de on-site inspection, hein. Kone kouma azordi avek problem de Covid, ena enn sertenn nonb de restriksion de bann mouvman, hein, bann exper. Alor, zot pe ankor pe diskite kel la meyer fason. Biensir, la desizion final pa repoz lor nou, se lor zot, me nou, nou pe fer tou seki posib, tou seki pou satisfer se zatant la, pou ki, biensir, nou pena okenn rezon pou res sur la lis ankor lontan. Devlopman por fran morisien fer nou pei klase dan top 10 mondial e gagn tit Highly Commended parmi bann pli gran distinksion dan Lafrik dapre klasman FDI Intelligence Magazine. Bann lotorite pe evok enn reform pwinti dan reglemantasion ek devlopman infrastriktir apiye avek bann gro linvestisman finn aloue plis ki 3 miliar roupi pou ogmant konpetitivite sa lindistri la. Shezad Juman. Por fran morisien finn klase parmi 10 premie zone franche du monde ek deziem an Afrik, selon magazinn FDI Intelligence. Selon Economic Development Board, ki regilater sekter por fran morisien, se kontinuite dan devlopman o nivo de la zone franche ki finn menn a se klasman. Si on regarde en 91, quand le port franc a été créé, on avait 5000 mètres carrés de warehousing undershed. Et aujourd'hui, en 2018, on avait 300 000 mètres carrés. Et l'année prochaine, on aura 400 000 mètres carrés de warehousing dans le port franc. Donc ça démontre une certaine confiance dans le port franc mauricien. C'est un travail d'équipe entre le Economic Development Board, le MRA Customs, d'autres institutions du pays et surtout les développeurs qui croient dans le port franc mauricien. Magazinn la finn osi note ki bann aktivite dan por fran finn ranforse avek bann investisman dan le por, ikonpri lamenazman enn briz-lam. Ena lezot proze ki ankour. Les investissements au niveau des développements port franc est de 2,6 milliards sur une base de 12 mois, qui veut dire pour 2020 et 2021. MFD aujourd'hui a commencé avec 6000 mètres carrés d'infrastructures qui ont commencé le mois de novembre, qui offrent des services à Decathlon. Il y a aussi des infrastructures logistiques au niveau de l'aéroport, au niveau du port, Par MFD, osi dot developer ki fo pran an kont, Mauritiana, Les Moulins de la Cité, Unity Logistique, e osi CNOI ki konstri sur 1 hectare additionel pour la réparation des bateaux. Malgre ralantisman dan bann aktivite ekonomik di a la Covid-19, krwasans dan sekter zone franche, ainsi ki bann devlopman ki finn anonse pou ena enn efe miltiplikater dan kreasion danplwa e lavaler azoute dan lekonomi morisienn. Mauritius Housing Company finn prezant so proze rezidans Mon Rêve Clos Vergé pou ena konstriksion 44 lapartman dan Rose Hill. Bann pri varye ant 6.9 milion ek 12 milion roupi. Travay pou koumanse an zin prosin ek pou konplete an oktob 2022. Sylvana Parimamen. 30 an apre proze Clos Vergé, MHC pe investi anouvo dan konstriksion bann apartman dan Rose Hill. Rezidans Mon Rêve, li pou trouv dan lari Malartic ek li pou ena 44 inite, setadir 40 apartman ki fer enn siperfisi 147 a 153 met kare ek kat penthouse ki pou fer 243 met kare. C'est l'un des rares bâtiments qui aura une piscine à l'étage dont pourra bénéficier les résidents. Nos architectes, nos ingénieurs ont travaillé sur le concept de Go Green. As a state-owned company, nous devons avoir une cohérence par rapport à l'activité gouvernementale. Le gouvernement et le Premier ministre Pravind Jugnauth, qui déjà travaille sur le projet de 12 000 logements. Mais nous, la MHC, notre projet, c'est encourager la construction d'une part, et d'autre part, contribuer dans le logement à l'île Maurice. Pri bann apartman, li varye ant 6.9 ek 7.3 milion roupi, alor ki pri bann penthouse inn fixe a 12 milion roupi. MHC pe travay lor enn plan pre lozman ki li pou met a la dispozision so bann klian. 300 milion roupi finn investi dan sa proze la. Konstriksion pe demare an zin 2021 ek li pou konplete an oktob 2022. 106 mor dan 97 aksidan fatal lor nou larout depi koumansman lane. Pou diminie nonb aksidan ek sansibiliz popilasion lor bon konportman lor larout, Eastern Division Lapolis finn organiz enn lamars depi Redwi ziska Bagatelle. Ajagan Rangan, Nitou Shajia. Depi zanvie ziska aster la, finn ena 97 aksidan fatal lor nou bann larout kont 106 aksidan fatal pou mem peryod an 2019. Sa lane la, 106 dimoun finn trouv lamor lor nou bann larout, kat dimoun mwins ki 15 an, 22 ant 16 ek 25 an, 52 ant 26 ek 50 an, 11 ant 51 ek 59 an, ek 17 izaze de larout 60 an ou plis. A sa pert la, ena douler bann fami bann viktim ki finn marke azame. Mo'nn deza perdi enn fami dan road accident. Pou lafami, li ti enn troma, kot ena bann zanfan, kot ena bann ti zanfan, tousala. Enn paran, li res enn paran, kan ou perdi li, li pa fasil. Wi, madam, bizin respekte kod de larout, bizin pa roul vit, bizin roul enn vites korek. Wi, madam, bizin pa met paryaz. Mo ankouraz bann dimoun pou res pli konsian kan zot pe servi larout, parski li bien inportan dan lefason ki ninport kan ou kapav perdi ou lavi. Pou konsiantiz popilasion lor linportans enn bon kondwit lor nou bann larout, Eastern Division Lapolis finn organiz enn lamars kont bann aksidan larout azordi gramatin. Enn lamars ki finn reyni bann diferan linite lapolis, bann etidian ek piblik an zeneral. Li finn deroule depi Redwi ziska Bagatelle, an pasan par Moka. Nou pe sansibiliz tout un chacun, afin ki nou tou, tout un chacun isi, nou kapav et konsian ki kan nou lor larout, ke se swa pieton ou nou lor volan, ki nou vreman nou pran kont e ki nou konsian ke lavi li vreman inportan e li tre presie. Dan bann prosin zour, pou ena bann lezot kanpagn sansibilizasion. Pou ena travay Metro Express lor lane gos laveni Swami Sivananda ant larout Saint Paul ek larout Stevenson demin, samdi 31 oktob. Seki fer ki sa seksion la pou realigne pou kapav ena de lane, pou ena pano pou inform bann izaze larout. Bann sofer bizin bien pridan ek atantif kan zot ariv dan zone kot ena sa travay la. finn ena enn latelie travay lor drwa imin dan Moris. Lintansion 140 partisipan, se bann reprezantan bann institision gouvernmantal ek prive ki travay pou drwa imin, bann ONG ek lasosiete sivil. Se enn linisiativ Human Rights Division, Minister Zafer Etranzer, enn sinerzi ant Leta ek bann diferan parti konserne pou promosion drwa imin dan pei, se bann met mo de sa latelie travay la. SBM pe lans enn kanpagn nasional pou bann tipti ek mwayenn antrepriz pou fasilit devlopman sa bann lantrepriz la. Apartir demin samdi, bann tipti ek mwayenn antreprener pou benefisie plizier fasilite adisionel de SBM pou demar oubien agrandi zot lantrepriz. Tou bann brans SBM pou eksepsionelman ouver demin samdi. Lototech pe donn Lotri Ver enn nouvo lavi pou ena premie tiraz nouvo Lotri Ver le 6 novam pou fer sa sak semenn, bann biye an vant kot bann detayan. Manisha Jyoti. Lotri Ver, zadis, preski 78 an lexistans, tradisionel biye ver vinn renet sou la roulet de Lototech. Set sif ant 1 a 28 ainsi ki enn kouler lor sak gri biltin ek lasans pou sa version Lotri Ver la. Lotri Ver, an fet, se enn nouvo ze kot bann zwer apele a swazir set boul lor 28 avek enn kouler, rouz, ble, zonn ou ver. E la grann nouvote, se le jackpot, se enn lump sum de 5 milion de roupi e avek 50 000 roupi par mwa pandan 15 an. Bann tiket zot deza disponib kot bann 750 detayan Lototech dan Moris ek dan Rodrig. Premie tiraz pou fer vandredi 6 novam a 20 er, a swiv donk lor MBC. Mo retrouv ou apre piblisite. Zour nou leve, lemond inn arete, Moris finn tonbe. Zordi nou releve, sel solision dan nou lame, se nou solidarite. Zordi, mo tini twa, to tini mwa. Zordi, li esansiel ki nou avans ansam. Parski konfians nou ena. Zordi nou get divan, parski lespwar nou ena. Zordi, nou fer enn swa. Zordi, nou swazir pou konsom lokal. Wi, nou ena. Lenerzi. Savoir-faire. Vizion. Volonte. Kalite. Nou ena. Nou ena. Nou ena. Nou ena. Nou ena. Nou ena. Nou ena made in Moris. Dan sa sinbol la, nou ena nou fierte, nou ena nou kapasite. Dan sa sinbol la, nou ena nou travay, nou langazman. Sa sinbol la, li pou twa. Li pou mwa. Li pou nou. E kan nou aste lokal, ansam nou kontribie pou redres lekonomi nou pei. Sel solision dan nou lame. Se nou solidarite, se nou solidarite. E sa, li esansiel pou nou lavenir. Made in Moris, nou ena. Deor dan Senegal, omwin 140 migran finn mor nwaye apre ki zot bato finn koule, ti ena anviron 200 dimoun abor. Se nofraz pli mertrie sa lane la, dapre Lorganizasion Internasional pou bann Migran. Sa finn provok boukou lemosion dan Senegal. Aster la nou get nouvel letan. Sitiasion zeneral, enn for antisiklonn dan sid Maskarin pe okazionn bann divan modere a rapid e lezerman pertirbe lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena niaz dan les, lesid ek lor plato santral aswar avek lapli. Dan lezot landrwa, lesiel pou mi kouver avek ti lapli izole. Tanperatir minimal pou varye ant 13 ek 16 degre lor oter ek ant 18 ek 22 degre lor lakot. Mi kouver an zeneral demin avek ti lapli izole lor oter. Pou ena divan depi sid-es ki pou soufle a anviron 30 kilomet er avek bann rafal ziska 70 kilomet er dan bann landrwa expoze. Enn afeblisman relatif divan finn prevwar pou demin. Lamer pou for andeor resif avek bann laoul depi sekter sid de lord de 3 met 50. Bann sorti an ot mer, demem ki dan bann lagon sid ek es, dekonseye. Soley pou leve demin dan Moris 5 er 28. Se lafin sa zournal la, mersi, bonn sware e bon wikenn.